Kumargato Twikhoro khorsawa wanama singsaki khoroksani mangkwthwi mankha mangkwthwi dwkhwi bai irapjak tei logiwo holong thaibo tongo patimungno kitingei amchai gnagai odlanglaikha obo Bwtharjakmani da wngkha hayakhe saichung langma sachuma da wngkha hinei khamethik amchai ni lukuro Kumargat naimwthangrok bai khopjak bhati Tripura gram panchayat ni kalibari ganao Twikhoro khorsawo kaisa siniya nogyani mangkwthwi mankha mangkwthwi dwkhwi bai rapjak tei holong bo tongo logiwo Fasal sarigo amchaini lukuro koktuma rohori naimwthangrok mangkwthwi no khosa phaikha naimwthangrok khaklaikha mangkwthwi tuyo kufungya tei mangkwthwi no holong khawi Twikhoro khiklaijakna hinei koktuma pirjakhino amchai gnagai ornanglaikha tei kirikoro wnglaikha naimwthangrokni bwkhaktwi sawi mankha o khebo Photikrai naimwthangrok khoroksano kamajak hidei missing diary khlaijakmani kok tabuk manmani mangkwthwi a borok da wngwi tongkha cheri nai tongkha naimwthangrok haipano tabuk sakjora tei naimwthangrok mangkwthwini sinimung kariwi baniakho patimungno cheri tongkha Kumargat naimwthangrokni naimwthangrok postmortem report yago klaikha hinke sawi manano thwimani 6 fer hinui saka naimwthangrok Bureau Report News Now